Hola, bueno, en este video, lo siento, no he subido video hace mucho tiempo. Los suscriptores que tengo seguramente se quedan con ganas. Pero bueno, aquí tengo otro video. Esta vez vamos a hablar con una Karen. Ay no, que se lo creyeron, no, vamos a hablar con otra persona. Esperen. Bueno, sí, aquí os contaba. Hoy vamos a hablar con Jara, soy Luna. Bien. Aunque no da emoción, pues me da igual. Hola. Eres la verdadera. Verdadera Ana Jara. Los vio, pero todavía no me dijo nada. Me dijo hola. Y ahora me mandó, ¿quién eres? Soy tu fan número 1. Eres adorable. Bueno, aquí sigo esperando media hora después. Es broma, se la pasaron 2 minutos. Me dijo, ¿quién te dio mi número? Ok. Lo cogí de YouTube. De un video de YouTube. De una niña. De una niña. Ah, me mandas. Fotos de ahora. Me dijo, oh. Vale, gracias. Gracias. Me mandó esta foto que está en su cama con un pijamita. ¡Qué kawaii! Tu pijama. Oh. Aunque no lo hayáis notado, vosotros le da un beso a la pantalla porque es adorable. Le voy a llamar. Ay, que no, que os lo habéis creído de verdad. Se le he dicho a las 7. He puesto pausa y han pasado 7 minutos y se va haciendo alarma. ¿Estás ahí? En verdad me dijo, chao tía, hasta luego, tengo que ir a un sitio, te amo, chao, ojo. Pues chao. Hacemos enojar a mi amiga. Esto va a ser como mala. Fea. Tonta.
Niña rata. Guajaja, se le está... Me dice igual que tú, estúpida. Cállate. Espera. Pongo mi móvil a cargar. Soy mejor que tu niño. Soy mejor que tu nena. De 3 años. A ver, le digo que tiene 3 años y en realidad tiene la misma edad que yo, que son 9. Entonces, soy mejor que tu nena de 3 años. Me dijo, tenemos la misma edad. 9, es rara, nena. A mi cosa de ser nena rara. Perdón. Saluda a YouTube. Me dijo, en serio, me la creí de verdad. Ajá, chao. Chao, hasta luego. Bueno, os quería recomendar un juego que es precioso. Me encanta ese juego que se llama Rolling Sky. Que me encanta. Rolling Sky. O sea, ese juego es el mejor del 2016. Rolling Sky. Me encanta ese juego. Porque me encanta el Rolling Sky. Hay muchos niveles. Yo tengo todos menos el de Navidad. Porque ese empezó el 1 de diciembre. No. Ese lo tenía desde que me lo descargué. Porque yo me lo descargué el 1 de diciembre y estuve desde siempre ahí. Me lo descargué en diciembre este juego. Y eso. No. Va, os lo recomiendo más. Bueno, os mando muchos besos y chao. Y si queréis me podéis dejar vuestros números abajito para que habléis conmigo. ¿Vale? Me lo podéis dejar en esto, ¿cómo se llama? En los comentarios. Me los dejáis y hablo con vosotros. Pero no puedo desde las 9:30 hasta las 4:30. De ahí no puedo hablar porque estoy en clases. De 4:30 a más para allá estoy libre de todo, ¿vale? Chao, besos y suscribiros al canal.